Үтүө күнүнэн кэрэ айылҕабытыттан итиистэн эҕэрдэ! Биһиги бу айылҕабыт уже уһуктан, наһаа үчүгэй хатыҥнарбыт тыллаан, сэбирдэхтэр тахсан эрэр, наһаа үчүгэй от-мас көҕөрөн, сир-дойду үөрэн сайыммыт кэлбитэ наһаа үчүгэй. Маннык үчүгэй кэрэ айылҕаҕа күн аайы кэлэн дьарыктанар, сылдьар, салгын сиир, хамсанар-имсэнэр диэн саамай үчүгэй. Биһиги бу доруобуйабытын сарсыарда аайы Наана бальзамтан саҕалыыбыт. Наана бальзамнарбытын сарсыарда тураат даҕаны иһэбит. Иһэн бараммыт бу маннык айылҕаҕа сыттахпытына, дьарыктаннахпытына, хамсаннахпытына өссө үчүгэйдик кини биһиэхэ туһалыыр. Аһаа элбэхтик күнү быһа уу иһэбит уонна бу манна бу биһиэхэ хатыҥ чараммыт Намҥа наһаа үчүгэй бу мин дьиэм таһыгар олох чугас, сонуйан күн аайы сатыы кэлэргэ наһаа үчүгэй. Ону ровно 12 хатыҥ үүммүт барыта бииргэ силбэһэннэр. Сылга 12 ый баар буоллаҕына 12 хатыҥ бары бииргэ үүнэннэр, бары биир санаанан биир ситимҥэ киирэннэр наһаа үчүгэйдик олох бу үүнэн тураллара көрөргө наһаа үчүгэй. Хатыҥнарбын наһаа таптыыбын, постоянно манна кэлэбин, сылдьабын. Биһиги бу наана бальзамнарбыт наһаа элбэх киһиэхэ доруобуйатын көннөрөннөр бу үчүгэй компания кэлэн кырдьык даҕаны киһи үөрэр. Наһаа үчүгэй. Бу биһиги Global Trend компаниябыт Саха сиригэр кэлэн үлэлээбитэ төрдүс сылыгар баран эрэр, үс сыл буоллубут. Наһаа үчүгэй компания. Тоҕо диэтэххинэ, билигин бу дьоннор бары сетевой компаниянан уже дьарыктанан эрэллэр. Билигин оттон сетевой компанияҕа туох баар качественная продукция барыта сеть тахсар, сетевой компания нөҥүө тахсар. Инньэ гынан наһаа үчүгэй. Барыта качественная продукцияны киһи любой сетевой компанияттан косметика буоллун, бытовой химия буоллун, да, иһит-хомуос, тугу бардын битэмиин, качественный битэмиини бардын киһи сетевойтан эрэ булар билигин. Ол иһин дьоннор сетевойга бары бааллар. Син биир сетевойга үлэлээбэт да дьоннор сетевой компания продукцияларын хаамый туһаналлар. Тоҕо диэтэххитинэ, бу именно сетевой компания сертифицированнай Барыта сокуонунан эппиэттэһэр, барыта допустаах, барыта пааспардаах, декларациялаах буолар. Биһиги Global Trend казахскай компаниябыт бу Саха сиригэр кэлбитэ төрдүс сыла буолла. Наһаа үчүгэй убаҕас водная сумма оҥоһуллубутунан бальзамнар. Биһи үөрэрбит диэн бу биһиги продукцияларбыт убаҕастарыттан биһи үөрэбит, наһаа үчүгэй приятный амтаннаахтар, туох да куттала суохтар. Кинилэр ким баҕар иһиэн сөп, эһээхэй оҕо, кыһыл саҥа төрөөбүт оҕо, Беременнэй төрүөр дылы төрөөн баран тоҕо диэтэххинэ саамай наадалаах битэмиин беременнэйдэргэ наада. Оҕолорун оҕо бу ийэ иһигэр плацента сылдьан сүдү сайдарыгар, төрөөн баран доруобай буоларыгар, ийэ төрөөн баран төттөрү организма чөлүгэр түһэригэр олус үчүгэйдик туһалыыр битэмииннэр. Уонна самое главное кырдьаҕас саастаах дьоннорго барыбытыгар бу араас проблемалаах дьоннорго барыларыгар туһалаах. Самое главное оттон продукциябыт профилактика диэн буолар. Кини именно доруобай дьоннорго дальше доруобуйаларын тута сылдьалларыгар бу кырдьар саастарыгар саастарыгар дылы кинилэр организмнара үчүгэй буоларыгар бөҕө буоларыгар онно анаммыт битэмииннэр нано-бальзамнар буолаллар. Хара маҥнайгыттан оттон биэһин сыл анараа өттүгэр үөрэтиллибит үөрэх байыаннайдарга диэн ананан оҥоһуллубут научнай үлэ бу билигин биһиэхэ боростуой дьоҥҥо кэллэ. Онтон биһи наһаа үөрэбит. Сахабыт сиригэр олус элбэх хас эмэ тыһыынчанан киһи доруобуйатын көннөрө сылдьар. Бары үөрэллэр, махтаналлар, араас проблематтан да быыһаннылар, эппиккэ дылы эрдэттэн доруобуйаларын да көрүнэннэр. Уонна билиҥҥи оҕолор наһаа ыалдьаллар, ОРВИ, ОРЗИ арааһынай ис-үөс ыарыылара оҕолорго билин наһаа элбэх. Ол ону барытын наһаа үчүгдүк эрдэттэн көрүнэн бу оҕо улаатан доруобай ийэ-аҕа буолалларыгар биһи оҕолорбутун наһаа наадалаах битэмииннэр кэллилэр. Самое главное Министерство Минздрава Казахстанынан патеннаахтар. Ол иһин биһи олох эппиккэ куттаммаккабыт эрэ олох үөрэ үөрэ көтө иһэбит. Икки сылы быһа доклиническай испытаниетын барбыт битэмииннэр крысаларга. Икки сылы быһа клиническай испытаниетын Казахстан биэс улахан клиникатыгар барбыт продукция кэллэ. Онон туох баар документацията барыта баар. Онон биһиги бу продукциялары үөрэ көтө иһэбит. Уонна самое главное маркетинга буолар. Любой компания, сетевой компания маркетиннаах кэлэр. Маркетинга диэн уота дьону хамнастыыр, кини продукциятын продвигайдыыр, ол продвигайдаабыт дьоннору хамнастыыр диэн. Биһиги компаниябыт продукцията барыта бу маркетингыгар ровно сөп түбэһэр. Маркетинга да үчүгэй, продукцията да үчүгэй, маркетинга сэттэ көрүҥ дохуоттаах. Бу сэттэ көрүҥ дохуоду тус-туһунан дохуоттары ыларга үчүгэйэ диэн киһи хайдах даҕаны сэттэ көрүҥ үлэни үлэлээбэт, барыта биир действиеттэн тахсар. Биир действие ол это реклама диэн. Биһи компаниябыт Global Trend компания прямой продажата суох. Манна прямой продажа суоҕуттан биһи наһаа үөрэбит. Ый аайы тугу да сакаастаабаппыт, соһо сылдьаммыт, тэрилтэлэри кэрийэ сылдьан атылаабаппыт. Ол арааһынай элбэх ый аайы саҥаттан саҥа бонустары хомуйбаппыт. Барыта биир команднай үлэ диэн. Наһаа үчүгэй инньэ гынан компаниябыт аҥардас Маркетинг плана сэттэ көрүҥүттэн биир саамай үчүгэй боростуой көрүҥэ диэн за личное приглашение буолар мин ханнык даҕаны компания итинник маркетиннаах компанияны биирин олох истэ да иликпин оннукка сылдьыбатаҕым даҕаны барыта наһаа сложнай буолар киһи кыайан хамнаска тахсыбат хамнастарын сорох үксэ үгүс компания продукциянан өссө биэрэллэр биһиги уонна компаниябыт наһаа үчүгэйдик барыта дохуотун хаччытын хамнаһын барытын хас нэдиэлэ аайы налично хаччынан биэрэ олорор Оннук компания диэни хаһан да истибэтэҕим даҕаны мин. Онтон кырдьык сөпкө тайанаммыт хас эмэ 49 тыһыынчаттан тахха киһи Саха сиригэр үөрэ-көтө иһэн өссө хас эмэ тыһыынчанан киһи бу компанияҕа бизнеһын өйдөөн үлэ дохуота дохуоттананнар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Global Trend компания маркетинан бастакы саамай боростуой хамнаһа за личное приглашение диэн буолар. Ол эбэтэр бу компанияҕа Кэлбит киһи продукциялар хайаан даҕаны, саамай главное ол сытар тугун да сүтэрбэт. Баара-суоҕа, баара-суоҕа 8 тыһыынчаттан киһи манна бу глобал треҥҥэ бизнес саҕалыыр. Стартовай капитал нуль диэн суох, 8 тыһыынчаҕар полностью витамин ылабыт, туохпутун да сүтэрбэппит уонна үчүгэй буолбуппутун, результакка тахсыбыппытын Ону үчүгэй, хамнастаах үлэ баарын туһунан дьоҥҥо кэпсиибит. Просто биһи үлэбит реклама, продвижение товара уонна именно маркетинан дьоҥҥо предлагайдыыбыт. Кэлбит дьоннортон хас биирдии кэлбит контрактаспыт киһиттэн бастакы премия аҕыс мөһөхтүөр дон соккуобай бу олус үчүгэй премия диэхпин баҕарабын. Хас киһини ыҥырдахпыт аайы контрактастахтарын витамин ылан үөрэн-көтөн доруобуйаларын көннөрдөхтөрүн аайы аҕыс мөһөхтүөр дон диэн бу сиргэ сытар хаччы буолбатах бу килиэп хачыта диэн диэхпин баҕарабын. Маны таһынан өссө иккис дохуоппут командаттан кэлэр бинарнай диэн. Бинар диэн оттон олох өйдөнөр, потому что кини үчүгэй диэн бинар киэнэ икки салаалаах буолар, икки салаатын салаатынан эрэ барар. Кини элбэх киһини бэйэн анныгар күн курдук ыҥырар компаниялар элбэхтэр. Манна биһиэхэ гибриднай классика эмиэ баар. Төһөнү баҕар бэйэн анныгар кэлэ сыҥырыаххын сөп, онтон ол хас ыҥырбыккытын аҕыс мөһөхтүөр да оҥун буллаа дии. Онтон оҥун таһынан кини бинардаах, гибриднай маркетинг диэн. Классика да бар, бинар да бар. Онтон наһаа үчүгэйдик толкуйдаабыттар. Бинарыгар буоллаҕына икки салааны оҥоробут, ононтон ол салаабыт салаабытынан киирэн олох түһэ турабыт. Би диэн два, нар диэн бесконечно барар. Икки атаҕын бесконечно барар диэн. Ону үчүгэй баайдык инник үлэлии сылдьабыт. Манна бу холур хас нэдиэлэ аайы бинартан, командаттан бонус түһэр, биһиэхэ PV түһэр. Уонна өссө хаамай үчүгэй биир хамнаспыт чека-чека диэн буолар. Дьон хамнаһыттан хамнас ылабыт. Наһаа үчүгэй дии. Команда үлэлээн, сайдан, нэдиэлэ аайы партнердарбыт хамнас ылбыттарыттан хас биирдии партнертан 10 бырыһыанын кинилэр хамнастарыттан нэдиэлэ аайы компания биэрэр. Ол иһин аҥардас ол чека-чека диэн премия ханна да компания суоҕун вообще истибэтэҕим мин. Онтон оннук чека-чека диэн премиялаах компания буолан кини чека-чекаттан нэдиэлэ аайы хамнас биэрэр, бинартан нэдиэлэ аайы биэрэр. Күн аайы рекрутинг бонус за личное приглашение ылабыт уонна активационный бонус 9 уровеньҥа тиийэ сыыйа баай ылан бардаххына өссө онно ыйга биирдэ активационный бонус эмиэ ылабыт. Ону таһынан өссө биһиэхэ серебряный директор диэн олох чуп-чугас турар серебряный директорга наһаа элбэх киһи таҕыста. Билигин биһи уже 93 эрэ үс эрэ сыл иһигэр 90 киһи уже серебряный директордар уже баарбыт. Онон то серебряный директор буолбуттар муораҕа босхо за счет компании күлэйдии бараллар. Билигин буквально бу бүгүн көтөн кэллилэр Дубайтан 21 лидер серебряный директордар босхо баран наһаа үчүгдүк сынньанан күлэйдээн кэллилэр. За счет компании с Москвы проезд бесплатно, все включено, путевка бесплатно. Ханнык компанияҕа оннук баарый? Ханнык да компания онно баарын мин истибэтэҕим мин олох. Аны туран буоллаҕына за развитие диэн холобур серебряный директор менеджер буоллубут. Бастаан аҕыһынан киирэбит. Аҕыс аҕыс тыһыынчаны олохпутуй биирдэ эрэ биэрэбит. Уонна бизнес с нуля. Сразу бизнес место автоматически аһыллар. 8 тыһыынчаҕар полностью витамин ылаҕын, туоххун да сүтэрбэккин, кими да үөхпэккин. Онто витамиҥин иһэн киирэн бараҕын. Качественнай, натуральнай, туох даҕаны побочное противопоказание суох витаминнэри дьиэ кэргэнинэн киһи иһэр. 8 тыһыынчаҕа киһи бэйэтэ полный курс 90 дней. 90 дней иһэр битэмиинин ылар. Оннуттан ону ылан үөрэ-көтө күн аайы сарсыардаттан сарсыарда, сарсыарда сарсыарда иһэр, доруобуйатын көннөрөр, иммунитетын тупсарар, күн аайы энергиялаах илдьэҕин, наһаа үчүгэйдик утуйар буолабыт. Онон бу битэмииммитин иһэ-иһэбит биһиги оттон дьоннорбутугар кэпсиир буоллахпыт просто тылбытынан кэпсиибит. Мин ону хаамай сөбүлүүбүн. Хатаан атылаабат киһи наһаа элбэх, атылыыр диэн наһаа ыарахан, талаан наада эмиэ. Манна буолан атылааһына суох, ый аайы туута аккаастаабаккын. Үчүгэй диэн бэйэҕэр ыллын, истин, бүттэ. Дьэ ол иһэн бараҥҥын бэйэҥ курдук биэс киһини ыҥыр диэн. Хотя бы биэс киһини Даймон директордын статуска үрдүк статуска тахыахха дылы биэс киһи активнай киһинэн команда тутан барабыт. Ол гынан баран конечно биэс эрэ киһинэн бүппэппит буоллаа дьэ киһи элбэх, төһөнөн элбэх киһини активнай команданы оҥоробут тэбээбитигэр үчүгэй глобал директорга тиийэ тахсабыт. Ону манна аамай үчүгэй диэн биэс киһини бу аҕыһынан киирэн бараҥҥын биэс киһини аҕыс киһинэн аҕыс тыһыынчанан ыырдын даҕаны сразу менеджер буолаҕын. Менеджер буоллун Эмиэ дьэ бу биэс ыҥырбыт киһигин иитэн-үөрэтэн, такайан, эмиэ биэстии киһини ыҥырын диэн оттон үөрэтэбит. Олор биэстии киһини ыҥырдылар да уже бронза буолабыт. Бронзовай дириэктэр бэйэтин ыҥырбыт биэс киһитин бронза оҥордо даҕаны уже серебряный дириэктэр буолар. Олох чуп-чугас сытар. Серебряный дириэктэр босхо путевка ылар. Өссө түөрт ый иһинэн Менеджергэ тахсан баран түөрт ый иһинэн бу серебряный директорын оҥордоҕуна, түөрт ый диэн элбэх дьоннор биһиэхэ биир ыйынан оҥороллор серебряный директоры. Оччоҕуна өссө төрдүн 2000 единовременный премиялар, путевкатын таһынан өссө премиялаах биирдэ кэлэр премия единовременный төрдүн 2000 шопинныыр хаччыгын ылаҕын. Ону таһынан өссө бу менеджертэн дальше тоҕус ый иһинэн золотой директорбытын оҥордохпутуна, оччоҕуна биһиги Өссө 84 тыһыынча единовременнай премияларбыт. Дьоннор үс-түөрт ыйынан золотой оҥороллор. Үчүгэй күүскэ үлэлиир дьоннорго олох үчүгэй. Бу манна команда тутан кырдьык чахчы үлэлиибин диир дьоннорго нэдиэлэ аайы, нэдиэлэ аайы хамнас. Наһаа үөрэллэр, көтөллөр, элбэх киһи махтанар. Маркетины наһаа үчүгэй оҥорбуттар диибит. Киһи барыта хайгыыр Казахстаҥҥа олус элбэх сетевой компания баар даҕаны бу именно Global Trend компания олох инники таххан кэллэ. Наһаа стремительнай, түргэн компания. Түргэнник баран иһэр, онон кини кутуругар олорсон диэбит курдук олох түргэнник баран иһиэххэ наада. Күнү-дьылы бараабакка, бириэмэни ыыппакка сразу биир решение оҥордун, сыал туруордун, былаан оҥоһуннун да киирэн түһэ тураҕын. Ким түргэнник хамсанар, түргэнник дохуокка тахсар, түргэнник статуска тахсар. Этэбин дии биир, биир ый иһинэн серебро буолбуттар элбэхтэр. Онон оттон биһи компаниябыт Наһаа үчүгэй дохуоттаах, наһаа үчүгэй продукциялаах, качественнай, документическай, клиническай испытаниетын барытын барбыт продукция кэллэ. Онон биһи наһаа үөрэн-көтөн үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Эһигини барыгытын Global Trend компанияҕа ыҥырабыт. Кэлин, сылдьын, интириэһиргээн, суруйун, телефоннаан, звоннаан биһи барыгытыгар эппиэттиибит, барыгытыгар бэлэммит. Намҥа офистаахпыт, гранильнай заводка үһүс этээскэ. Онно кэлэҥҥит звоннаһан бараҥҥыт кэлэҥҥит үчүгэй баатык бу сиһилии өссө истиэххитин сөп. Маркетинэ наһаа үчүгэй, компания киэнэ уонна дохуотун туһунан информация. Любой киһиэхэ харчы наада, билигин пенсия наһаа кыра, хамнас наһаа кыра. Оттон эбии дохуоттанааттар нааччылар элбэхтэр биһиэхэ. Бу Global Trend компанияҕа эбии дохуоттаналлар. Сорохтор буоллаҕына основной үлэ оҥостоллор. Биһиэхэ элбэх киһи уже Global Trend-ҥэ основной үлэһит быһыытынан киирэн компанияттан хамнас ыла сылдьар. Наһаа үчүгэй. Барыгытын Global Trend компанияҕа ыҥырабыт. Звоннаан билсин, эрийин. Наһаа үчүгэй. Мин телефонум 8964 429 36 08. Ону да эрийэҥҥит билсиэхпин сөп. Эбэтэр атын партнердар олус элбэхтэр. Атын партнердартан даҕаны билсиэхпин сөп. Биһиги компаниябыт туһунан. Бары доруобай буолуоххайын дьиэ кэргэнинэн уонна үчүгэй дохуокка тахсан баҕарбыт баҕа санаабытын барытын олоххо киллэриэхэйин. Наһаа үчүгэйдик, дьоллоохтук үөрэ-көтө сылдьыахайын. Компаниябыт биһини сылга иккитэ муораҕа ыытар. Онон биһи компаниябытын муораҕа босхо барыаххытын сөп. Ура! Наһаа үчүгэй компания Global Trend Company. Ютубка киирэҥҥит Global Trend Диэтэххитинэ результат диэтэххитинэ результат полный ютубка маркетинг план диэтэххитинэ маркетинг план полностью нууччалыы игин барыта баар. Онон биһини кытта буолун бииргэ.